Arakan state or mazé zennún niki terrorist Mog bagi asé, ennún tagotwar óladde thiañ ola hottú boinné hoi sailé, hás gorí zennún niki Rohingya Musolman ókkol asé, tarár fiçóttu thiañ loiyóre hítara de asé thiañ oladde héndilla tagotwar ola boinné de hénan dahá zar. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. Ken asó mor zati Rohingya bái boin? Acá gorí onora ze durot asó, hé durot bála asó buli. Alhamdulillah, mui yó bála asóm onorar doborote. Aijja onorar muúntu kessú Arakan state or bútore Rohingyar ocántir hóbor loidde, zennún niki Mog bagi e terrorist ókkol asé, hítara tagotwar ola hottú boinné ar thiañ foicá ola hottú boinné, inor hóbor loi, ar zennún niki Aikkafor IDP camp or mazé zennún niki IDP camp ókkol furai di félaiyé, inor babote hóbor loiyóre házir óiyum. Acá gorí onora fottí zone hóbororé fursot saiban, ar faille onora video share mari diban, fúañti fúañti onora comment box or mazé góliyóre onora comment gorí aiban buli acá gorí. Hás gorí aijja din tarík óilde 5 tarík March 2025. Aijjar hóboror mazé añára saiyum de zennún niki Arakan state or mazé terrorist Mog bagi ókkol asé, Bormar sorkar loi lorai gorédde, ítara tagotwar ola hottú boinné hoitó sailé, zennún niki hás gorí Rohingya accíl, Rohingya Musolman ókkol, ítarar fiçóttu thiañ ókkol loiyóre ítara tagotwar ola boinné. Hondikka thiañ loiyé hoi sailé, zennún niki Arakan state or mazé Rohingya Musolman ókkol asé, héçe bútottu kessú Rohingya Musolmanoré tará dalal banaiyóre hítara Malaysia, endilla Indonesia, Thailand manúic ókkol inor lalsi daháiyóre Malaysia, Thailand, Indonesia áñçar laini, héndilla Bhutan laini manúic ókkol di ítarar fiçóttu thiañ ókkol loiyóre hítara de asé ostro wagera ókkol dure. Híyar fore zennún niki terrorist Mog bagi asé, hítara aró Rohingya Musolman ókkol thiañ ola saiyóre, héndilla sipor somma ókkol saiyóre, héndilla moloi mastor daktor ókkol saiyóre, ítara dóri dóri loizaiyóre thiañ foicá ola ókkol loiyé. Híyar fore zennún niki tablet WY asé, ennúnot asé kessú Rohingya Musolmanor dalal ókkolore diyóre hítara bica kina goríyóre hítara ki óiye thiañ foicá ola boinné. Híyar fore zaiyóre hítara hín loi ostro ókkol dure duraiyóre hítara dóro ói baade zennún niki Arakan state or mazé hás gorí lorai gorér terrorist Mog bagi ókkole, tara hín loiyóre tara ki óiye tagotwar ola boniyóre hítara lorai ókkol gorér. Híyar fore zennún niki baár decor mazé Mog ókkol asé, hás gorí tara beggúne unite boniyóre tara thiañ foicá fund maziyóre híya tara hín loiyóre dóro óiye. Híyar fore zennún niki Mog bagi e terrorist ókkol asé, hítara tablet bisiyóre héndilla dóro óiye. Híyar fore aró de asé hítara dóro óiye de ki loi sailé, zennún niki terrorist Mog bagi ókkol asé, hítara ene Mohammad Tumbe zennún goijjé, TNLA, tara AA, ULA, in tin party miliyóre hítara baár decor héndilla support ókkol loiyóre héndilla zennún niki hás gorí hoitó sailé terrorist Mog bagi ókkol zennún asé, hítara yar age lóti yóre simmekin ibá goríyóre dóro ónor fore zennún niki Bormar sorkar asé, hítarar loi lorai cúru goijjé. Ar de asé terrorist Mog bagi zennún asé, hítara zibá niki nathok sazaiyóre, zibá niki Arakan state or mazé tara lorai goríyóre Arakanore fura kobza goríbolla sar. Ar kobza goríbolla sar de hé cómot mazé zennún niki Aikkafor IDP camp asé, IDP camp híyanor mazé yó ítara zaiyóre kessú lorasora goijjé, híyan loi buli yóre Bormar sorkarottu ki gora foijjé, tóile mojburan ítarattú lorai gora foijjé, ar de asé air strike gora foijjé. Air strike gorónor fore zennún niki Aikkafor IDP camp asé, IDP camp or mazé beca beci gór ókkol zoli giyói. Zolonor fore zennún niki hás gorí Bormar military asé ehón, military de asé zennún niki Aikkafor IDP camp furi giyói, hítarar fanir bebosta de, héndilla háiddor bebosta, ar zin niki gór asé, gór ókkol abar rebuild goríbolla, bañdíbolla buli yóre tara cesta ókkol gorédde, héndilla kessú hóbor fai giyé. Ar fúañti fúañti zennún niki military council asé, military council e ehón individual manúic hodún moijjé, ar de asé manúic hodún gáil óiye, ar manúic hodún azi giyói, héndilla kessú tara sizai gorér hoódde héndilla fúna giyé. Ar military council zibá asé, ehón híba de asé, zennún niki Aikkafor IDP camp or mazé gór bari furi giyói, hítaralla buli yóre hána, héndilla dabai ocúd ókkol hínolla yó toiyari lor hítara de asé, ar hítaralla hínor bebosta gorér hoódde héndilla kessú fúna giyé. Hás gorí Mog bagi e terrorist zibá asé, híbaye aró fúañti fúañti ki gorér asóle, fura Arakanore tara kobza goittó sádde híyan baade, zennún niki Arakan state mane Mondu bútore Rakhine asé, inore hóirani gorí hítara fura félanor baade, háte gona hoggúa Rohingya Musolman ókkol asé, hítarare yó loizai loizai héndilla ítara dóri dóri gunaillor hoódde héndilla fúna giyé. Ar de asé hítara loizaiyóre manúic ókkol beca beci mara dóra gorér, ar de asé fúañti fúañti manúic loizaiyóre ítara añzai féler. Ar fúañti fúañti zennún niki sukó baade manúic ókkol asé, hítarare loizaiyóre óde óde ítara thiañ foicá gunar ókkol lor hoódde héndilla fúna giyé. Ar terrorist Mog bagi zennún asé, hás gorí hítara ehón zennán niki Mondu, Bútidong, Rasidong tinnán town asé, fosimor hári tinnán town asé, híyanor zennán niki hás gorí Mondu asé, Mondur hári mazé zennán niki doriyar lain asé, doriyar lainor mazé hítara bot ókkol loi héndilla solafira gorér héndilla, ítara bom anibói age zendilla goittó héndilla gúrafira goríyoré, hás gorí zendilla niki Bangladecór bútottu kessú Bangladeci báiyain ókkol Bormar háir mazé zaiyóre zal loiyóre héndilla buth ókkol loiyóre ítara mas saidde de ítararé yó dóri dóri loizaiyóre ítara Arkan State mundhúr mazé rakíyoré abar Bangladecór sorhar zennún asé BTR ókkol hítarar loi kontek gorí ar Bangladecór zennún niki buthor kumpani ókkol asé ítarar loi kontek gorónor baade hítarattú thiañ foicá gunári loi abar di féler hoódde héndilla kessú hóbor aigiyé. Aññí onoráre gelde hóboror mazé, giyé de hóboror mazé aññí onoráre endilla ekkán hotá hoilam, zennún niki terrorist Mog bagi ókkol asé, hítara Bangladecór BTR loiyóre aiyóre hotá tara hoódde héndilla kessú dahá giyé buli hoilam de, hénna dase, zennún niki hás gorí hédinna zennún niki Mog bagi e dase tinnán buth dóri loi giyé goi, héçe Bangladecór manúic ziín asé, ítarar de ar kessú Rohingya ókkol zennún niki refugee camp ottu zaiyóre mas saibolla giyé, ítarare héndilla Bangladecór kumpaniye thiañ foicá wafes Mog bagi ókkolore diyóre, ar dase Bangladecór BTR ziín asé híinoré Mog bagi ókkole aiyóre manúic híinoré gosái diyé hoódde, hénna no zana giyé. Híyar fore hás gorí Mog bagi e terrorist zennún asé hítara Bangladecór sorhar zennún asé, Bangladecór sorhar zennún BTR ókkol asé, e BTR iín loiyóre hítara át goródde kiyólla hoiséle zennún niki háiddo ogera ókkol loiza forer Bangladecóttu, híin loiza fare fán. Ar Bangladecór zennún niki hítarar loiyóre sifaric ókkol gorér hítarare rasta ókkol kiliyar gorí dedde hénna no buzá zar. Híyar fore zennún niki Mog bagi e ziín asé hítara dase ehón tinnó ino muhami túmbe zibá goijjé, e ítarar loiyóre hítara strong óiye de híyan dahá zar. TNLA, ULA tará tinnó gurufe miliyóre ehón dase strong óiyore hítara larái gorér, kintu larái goillé yó Arkan raijjo zennán asé híyan dase Mog bagir átor mazé honó hálotor mazé aibó de ar aní faribó de hénnan dahá no zar. Kiyólla hoiséle zennún niki hás gorí Mog bagi asé hítara nizor nizor sópnot dekédde Arkan State ore tará guñça kobza goríyoré hás gorí Rohingya Musolman ókkol zennún asé hítarare Arkan State ttu bair gorí diyoré hítara kubain úcok goríyoré ar zennún niki háte gona hoggúa Rohingya Musolman ókkol asé hítarare tarár andare tole rakíyoré hítarar gulami rakí sádde hénnan dase honó ottót ói no faribó. Kiyólla hoiséle Rohingya Musolman hoóde hítara hás gorí genocide háiye de manúic, hítarattú yó dilor mazé honó nasé hoiséle Arkan State hoóde hénnan dase hás gorí híyan Mogor zaga no, Arkan State hoóde híyan dase agottú lótiyoré añárar addada faddada baddada lótiyoré accíl de híyan dase nizor Rohingyar dec de hénnan, Rohingyar dec ennán dase Mog ziínnun asé hás gorí terrorist Mog, ítara dase Rohingyar dec híyanoré Rohingyar nam buzái felaiyóre tará dec banai sádde hénnan dase honó hálotor mazé ói no faribó. Zennún niki Mog bagi e dase aró ham hondún cúru gorí honnún asé de, ziín niki bordari elaka asé, híinor mazé main lain ókkol beca beci tará gañradde héndilla kessú sóbi faa giyé, ar main lain gañradde híinor mazé zennún niki Rohingya Musolman hoggúa háte gona asé, hítara lorasora goré de ottór mazé hítarar gaar mazé bazi héndilla théng baziyóre manúic ókkol luksan ódde héndilla kessú hóbor faa zar. Kiyólla hoiséle Mog bagi e terrorist zennún asé hás gorí ennún dase bicí serious Mog bagi. Ítara dase hás gorí honnán saáde hoiséle Rohingya Musolmanoré hon bote agáth ókkol di fare, Musolman ókkoloré hon bote dukkót di fare, ennán dase Mog bagi ókkolor mossus. Ar zennún niki hás gorí Mog bagir hémayot gorédde añára Rohingya Musolman bái boin asó, onoráttu bicí gairot aiyón sai. Kiyólla hoiséle Mog bagi e terrorist zennún asé, ítara yalóti añáráre ehónor thaim ore zulum gorédde no, hítara bout agolóti añáráre zulum gorí aiyédde, kintu añára ónno faitam de zennún niki Mog bagi asé, Mog bagi hítara loiyóre Bormar zennún niki sorhar asé, ítara loi sokol eddila de hélla buliyóre añára tháritam de Mog ziín asé pablik buli tháite, Mog híin dase ki pablik no, hítara age bar lóti hítara gurup goríyoré héndilla parti bañdíyoré hítara pablik boni táki de tákanor fore zennún niki Bormar sorhar ókkol asé hítararé han fúccani hotá ókkol hoóire añáráre Bormar sorharottú hóraf banai baade zetorilla zulum ókkol gorá fore héndun dase Bormar sorhar loiyóre ar Mog ókkol loiyóre miliyóre añáráre zulum goijjé ar zulum gorí aitó. Yar fore Bormar sorhare ehón de zehón Mog bagi e terrorist e zehón Bormar sorhar loi lorái gorér, Bormar sorhar loi baijjé, yar fore ehón buijjé de Mog bagi e terrorist hoóde híin dase hondilla de hénnan dase Bormar hókumote buzí faijjé. Buzánor fore kintu buzí faillé yó Rohingya Musolmanoré dhéntu akkuar hoóde aijjó foijjonto Bormar hókumote no de, kintu ehón zennún niki military council e Rohingya Musolmanoré átot loiyóre lorái ókkol gorér, ennún dase añáráttu buzá foribo. Ar buzánor tákide honnán dase zennún niki biyazza gor loi fauriso hoódde, añárar loi biyazza gor diyóre fauriso de hénnano dahá zar. Acá gorír Onora cúndor gorí buzí faijjón buli ar hóbor zinnún ki aijjar hóbor 5 tarík 2 mac 2025 or hóbor ibáre onora cúrut lóti céc foijjonto saiyón buli acá gorír. Ar dase onorattú endilla interesting zodi hóbor ókkol faitó óile onora añárar fúañr tákiban. Ossúdi añárar YouTube channel ot notún óile YouTube channel subscribe goríban. Tóile Mog bagi e terrorist zinnún asé, hás gorí e terrorist hoó de híinore dase honó ottór mazé support gorá no zaibó. Kiyólla asé e terrorist Mog bagi hoó de héen asé, ettorfiya hás gorí Ruáingga Musolman hoó de híinore zulum goré héen no de, ar Ruáingga Musolman ókkolore hítara bála nozore no saá, Ruáingga Musolman hoó de híinore duniyattú céc goríbolla buliyóre, killing goríbolla buliyóre Mog bagi e terrorist hoó de héen saá de héen asé clear gorí, saf sutura gorí buzá za. Kiyólla asé hítarar lorasorattú, hítarar fottíkkán solafirattú buzá za de ek Mog bagi e terrorist hoó de héen dase Ruáingga Musolman hoó de híinore honó hálotor mazé hítara dec zodi kobza gorí faredde ói tákileyó Ruáingga Musolmanore hítara mani loibó de héen dase honó hálotor mazé hítarar muarattú buzá no za. Añárar hóbor soiya, fúniya, like, comment, share goríya, onora beggúnore Rohingya Daily News channel or torfóttu cúkuriya. Onora nizor kimoti cómore borbad diyóre añárar hóborore soón de héen no buliyóre aijjar hóbor óile eddúr. Añárar hóbor soiya fúnile like, comment, share beggúnore dehái dile cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.